Hai, ketemu lagi sama gue Dewi di Glam Dewi. Atau buat yang baru ke channel gue, makasih sudah singgah. Kenalin gue Dewi. Terus apa lagi ya? Gue selalu bingung kalau habis ngomong intro. Jadi hari ini sorry banget, si Mbok kembali tidak dandan. Terus masih baju PW gitu, alias daster kebangsaan. Jadi hari ini tuh gue capek banget. Tadi gue habis ngevermak, bilangnya apa ya, reform apa sih, pokoknya gue punya meja itu yang bener-bener meja kayu biasa gitu. Itu meja udah beberapa hari, jadi waktu gue sakit batuk-batuk itu gue gak ada kerjaan di rumah, jadi itu meja gue amplas. Habis gue amplas, gue bersihin, gue biarin kering dulu 1 hari, habis itu gue cat. Terus habis gue catnya gue double 2 kali. Habis itu tadi tuh gue habis nempelin gambar di atasnya, maksudnya semi decoupage gitu deh, tapi agak-agak gagal. Nanti mungkin akan gue sisipin footage atau beberapa cuplikan-cuplikan dari hasil karya gue atau tentang si meja itu, yang gue agak aduh sedih, tapi ya nggak apa-apa lah, namanya juga baru pertama kali bikin, dan salah gue juga baru pertama kali bikin kok bikinnya langsung ke meja gitu. Orang sih biasanya bikinnya ketalenan dulu kek, atau ke apa, sendok kayu dulu, kayak gue langsung ke meja gitu yang gede, dan ya gitulah. Ini bentuk mejanya awalnya begini nih, meja meja standar kantor gitu deh. Terus pengen gue modif-modif. Nah hari ini nih gue capek banget. Habis sebenarnya sih seneng, cuman ada sedikit gagal. Ntar ya gue tunjukin apa yang udah gue ubah-ubah, bentar. Ini lacinya sama pintu-pintunya udah gue copot, udah gue amplas, gue copot sendiri, gue amplas sendiri. Terus peralatan-peralatannya, nah ini yang sudah gue lakukan. Jadi catnya gue ganti, pokoknya gue amplas dulu. Terus mungkin gue tunjukin footage gue ngamplas dan sebagainya. Terus atasnya gue tadinya pengen bikin decoupage, tapi berhubung ini bener-bener first trial gue, dan gue udah beli Mod Podge-nya. Ini si Mod Podge-nya. Terus gue nggak tahu apa yang salah. Jadi kan harusnya tuh yang rata nih kayak yang ini nih, tapi dia banyak yang jendol-jendol nggak rata gitu. Yang ini rata banget. Yang ini rata banget. Enggak sih, yang ini agak jendol juga. Tapi ada yang agak rata kok. Nih, jendol juga. Nah, gue bingung what's wrong with this. So, sebenarnya gue excited, suka, tapi agak enggak. Buat si Miss yang sosok perfeksionis ini kurang perfect aja. Nih laci-lacinya udah gue cat. Catnya pakai cat Royal yang gue beli di S Hardware. Terus kuas-kuasnya udah gue cuci. Nih, I'm confused. Ini kira-kira bakalan gue kletek lagi, gue cat polos lagi, dan gue finishing langsung, atau gimana ya? Abis dia agak jendol-jendol gitu, sebel. Jadi dia nggak rata tuh. Ini nih yang paling parah sebelah sini. Padahal gue suka banget. Dan ini jadi dari kertas kado, yang belakangnya ini dari kertas origami. Gue tempel kertas origami dulu, baru gue tempelin lagi di atasnya pakai kertas kado yang gue gunting-gunting gitu. Nah, kertas kadonya ini gue beli di Aksara Citos, dan ini tinggal satu yang Jepang-Jepang gini. Sedih, nggak bisa bikin lagi. Maksudnya kalau ngulang nggak bisa dapet yang ini lagi. Gitu deh. Ini kesibukan gue selama gue batuk pilek dan gue nggak filming beberapa hari. Ya udah, kembali ke studio, Caela, kembali ke kamar aja deh, gila gerah banget. Terus kali ini selain nge-sharing, jadi gue tuh pengen sharing ke aktivitas gue selama sekian lama gue tuh nggak filming, dan gue ngedit pakai laptop dan ternyata gagal maning, dan kucing gue berantem di situ. Cing. Dia berantem. Jadi
kesibukan gue selama beberapa hari di rumah dan tidak filming. Gue tuh orangnya nggak bisa diem, jadi hobi gue tuh banyak banget. Bukan hobi sih, ya iseng aja. Jadi mulai nyulam, bukan nyulam sih, apa sih, ngerajut. Terus apa sih, crochet itu apa, ngerajut juga. Pokoknya ngerajut yang pakai dua itu haken bilangnya, atau brayen, gue lupa lah, pokoknya dua itu. Ini kucing kenapa sih? Terus ya itu, terus ini lagi bikin meja gitu. Nah, pertama gue suka yang pastinya adalah nonton YouTube. Dan nonton YouTube channelnya itu pertama yang pasti adalah influencer. Beauty influencer, dulu bilangnya beauty guru atau apa sih, pokoknya beauty guru gitulah, beauty vlogger. Tapi sekarang katanya beauty influencer. Yang pasti biasanya gue ngecek itu pertama adalah si Niki Tutorial, karena bodinya kayaknya hampir mirip sama gue, walaupun warna kulitnya beda jauh, dan dia tekniknya luar biasa. Terus yang kedua yang gue sering cek itu adalah Carly Bible. Itu dia cakep banget, gila. Maksudnya dia seksi abis. Dan dulu gue ngerasa ya kalau ngebuka makeup tutorial atau apa gitu, ketemunya kalau nggak orang bule, gue akhirnya nyarinya ke orang yang African American. Nah, atau gue akhirnya gue ketemu si Carly Bible yang cantik banget, dan gue rasa warna kulitnya agak-agak mirip-mirip orang Indonesia, walaupun dia mungkin fake tan atau gimana lah, pokoknya warna kulitnya tuh agak-agak nggak terlalu bule aja gitu ngeliatnya, dan dia cakep banget. Berapa kali gue harus bilang dia cakep banget. Terus yang ketiga yang pasti beauty influencer gue yang gue suka itu si Tati, si glam life guru, apa sih, glam ya, pokoknya dia ada glamnya juga. Gue nggak niru dia, tapi intinya dia bilangnya dia apa ya, pokoknya gitu, dia ada glam gurunya gitu. Kalau gue sih bukan guru, emak-emak yang pengen banget bisa glam gitu. Jadi untuk si Tati ini ada kejadian lucu dimana gue komentarin salah satu videonya, bisa dicek. Jadi dia yang nge-upload kolaborasi antara Estee Lauder sama Victoria Beckham yang hit or miss gitu deh. Terus gue komentarin, sebenarnya gue tuh nggak sempet baca komentar sebelumnya. Jadi begitu baru beberapa menit jalan, terus gue langsung pause, terus gue komentarin masalah blush onnya dia, karena si Tati itu biasanya selalu flawless, selalu apa ya, kelihatan natural beauty-nya tuh kelihatan banget. Dan kalaupun dia bikin make up yang agak-agak dark atau agak-agak bold gitu, tetap aja kelihatannya tuh dia so flawless aja kelihatannya. Tapi di video itu tuh dia blush onnya tuh agak tabrak lari gitu. Dan maksudnya karena gue biasa ngelihat dia yang begitu perfectnya, tiba-tiba ngelihat dia yang videonya tuh, gue ngerasa kenapa dia make upnya begini ya. Dan akhirnya gue komentarin, dan itu komentar gue banyak banget yang pro and con, and ada yang sampai ngomelin gue. Pokoknya ya luar biasa ya beauty influencer dengan apa sih kalau orang bilangnya minionsnya atau pengikutnya dia tuh yang bener-bener yang fanatik. Jadi mau dia sejelek apapun, atau maksudnya bukan jelek sih, dia nggak pernah jelek, tapi maksudnya dia lagi nggak perform sebagus 100% pun tetap aja orang ngerasanya cakep kok gitu. Tapi waktu itu gue sempat nulis kalau gue agak a little bit annoyed dari warna blush onnya, dan itu yang bener-bener rame deh jadinya. Terus apa lagi ya? Oke, untuk YouTube yang gue sering, selain si beauty influencer yang gue buka, lately gue lagi suka banget itu nonton Kitchen Nightmares-nya Gordon Ramsay. Itu buat gue jadi mikir kalau dunia restoran itu kita bener-bener harus hati-hati ya. Maksudnya aduh itu parah banget. Tapi gue suka aja nontonnya, yang kadang sampai jijai gitu. Patut ditonton sih kalau buat si emak-emak kalau emak-emak yang suka masak-masak atau ada yang minat untuk bisnis resto, paling enggak untuk berpikir jangan sampai nanti kalau gue buka restoran kondisinya kayak gitu. Terus apalagi ya, gue lagi suka yang kedua adalah si Gwen Stefani sama si siapa sih, Blake Shelton, yang mereka lagi pacaran. Jadi dulu itu mereka dua-duanya itu kan juri di The Voice Amerika. The Voice itu di Amerika kayaknya yang luar biasa banget, karena yang jadi judge-nya itu emang orang-orang yang benar-benar wow banget. Nah mereka berdua ini dulu judge di situ, juri di situ, dan dua-duanya udah punya pasangan, si Blake sama Miranda, si
Gwen Stefani sama siapa ya nama suaminya tuh gue lupa, pokoknya gitulah yang band-band gitu. Dan mereka itu ternyata rumah tangganya lagi bermasalah di timing yang sama di saat mereka lagi jadi juri. Jadi kalau orang yang nggak tahu ceritanya kesannya mereka itu berdua selingkuh di acara itu, padahal sebenarnya mereka itu emang dari dulu lagi masalah, justru pasangan mereka yang masing-masing selingkuh. Jadi si Gwen Stefani itu malah selingkuhnya sama neninya sendiri, gila ya, sama neni anaknya yang sudah berapa 7 tahun apa berapa tahun gitu ngikut sama dia, jagain anaknya dia yang sama si Gwen Stefani udah dianggap jadi adiknya, malah selingkuh sama suaminya. Terus kalau si siapa Blake ya, itu ternyata si Miranda itu kan suka tur-tur gitu deh, jadi dia udah beberapa kali selingkuh dan si Blake Shelton udah ngerasa enough it's enough. So si Blake Sheltonnya justru yang nyerain suami istrinya dulu, baru habis itu dia jadi-jadian sama Gwen Stefani. Itu gue bener-bener gue ngerasa ini bener-bener beneran gak sih apa cuman settingan doang gitu deh. Itu yang gue tonton. Terus apa lagi ya, gue suka nonton masih Biokinesis yang buat mata, tapi karena hari ketiga gue coba tuh sempat mata gue merah dan agak berair gitu, jadi gue sempat stop. Tapi beberapa hari ini gue baru mulai lagi. Kita lihat aja perkembangannya. Terus gue suka juga yang teori konspirasi kayak apa sih Illuminati yang gitu-gitu. Gue suka banget nontonnya, yang jadi artis Hollywood mana yang masuk ke Illuminati, terus tokoh politik mana yang jadi apa puppet ya Illuminati, yang kayak gitu gue suka banget. Jadi katanya yang Lady Gaga itu udah pokoknya gitu deh, yang penyembah Lucifer yang gitu-gitu deh. Gue suka aja. Itu sih yang gue tonton untuk YouTube. Jadi kesibukan gue ya kebanyakan nonton YouTube, terus bikin meja, terus jagain anak. Tapi terus terang aja untuk anak kadang mostly makanannya jadi lebih sering beli belakangan ini daripada masak, karena gue batuk-batuk. Yang batuk-batuknya tuh ya tempo hari juga di video gue udah ketahuan banget yang batuknya tuh parah abis. Jadi ya gitu deh, bener-bener banyakan ya tiduran akhirnya nonton YouTube deh gitu. Terus apa lagi ya, gue pengen sharing apa lagi ya terkait YouTube. Oh iya, ada lagi. Jadi gue itu kan dulu sempat kuliah di Jepang, terus lumayan lama, cuman udah dulu banget waktu masih single gitu kan kuliah. Sekarang anak udah 2, jadi udah berpuluh tahun yang lalu, enggak sih berapa ya, pokoknya nggak sampai 20 tahun yang lalu kayaknya sih gitu deh. Jadi gue tuh sebenarnya ada rencana pengen bikin video-video dalam bahasa Jepang. Nah itu tadinya gue pengen bikin second channel, maksudnya yang sifatnya lebih internasional, yang ngomongnya bisa pakai bahasa Jepang atau pakai bahasa Inggris, walaupun kedua bahasa itu sebenarnya gue sangat-sangat terbatas kemampuan gue. Karena yang pertama Jepang gue jarang banget dipakai, terus yang kedua bahasa Inggris gue kebanyakan cuman dengerin doang YouTube, tidak banyak ngomongnya karena jarang latihan, jarang ketemu bule, jadi susah juga. Cuman ada beberapa video yang pengen gue bikin untuk gue share ke orang-orang selain orang Indonesia ya. Untung-untung sih orang Indonesia tetap tertarik. Nah untuk itu tadinya gue berencana untuk bikin second channel, cuman gue mikir ngapain gue bikin second channel, karena diri gue cuman satu. Kalau emang orang maksudnya viewer gue nggak tertarik untuk ngelihat video gue yang terkait sama Jepang dan yang berbahasa Inggris, ya sudah biarkan. Atau mungkin jangan-jangan dia nanti ngelihat bahasa Inggris gue ilfeel, ya sudahlah mau gimana lagi. Cuman gue pengen banget sharing yang pertama beberapa hal tentang Indonesia aja sih, misalkan apa ya, pokoknya yang kayak yang lucu-lucu, yang khusus untuk khas orang Indonesia. Tapi gue ya gue ngerasa kenapa kalau orang bule justru bikin video Indonesia, tapi orang Indonesia justru jarang yang bikin video tentang Indonesia. Ya, mungkin gue aja kali ya yang nggak nemu atau gimana gitu aja sih. Gue pengen sharing aja gitu. So, gue pengen aja sharing dalam bahasa Jepang dan bahasa Inggris, atau mungkin beberapa ya kayak knowledge tentang bahasa Jepang gitu sedikit sih, lucu aja. Dan itu sorry banget kalau untuk viewer gue yang sekarang mostly mungkin hanya mostly tentang parfum dan beauty.
nanti suatu saat akan gue sisip-sisipin yang terkait ke Jepang-Jepangan atau yang pengen gue sharing ke dunia luar. Itu aja sih. Makasih banget, dan jangan lupa besok aduh, besok adalah hari Jumat. Kemungkinan gue akan berusaha untuk mencari inspirasi untuk Fragrance Friday besok, dan mudah-mudahan bisa gue upload juga besok. Thank you for watching, sampai ketemu besok. Sorry banget untuk video kali ini gue tidak mengenalkan produk baru, gue tidak tutorial, gue cuma pengen ngobrol-ngobrol aja tentang gue. Itu aja sih. Thank you so much for watching, and see you di video gue yang berikutnya. Bye.